Welcome Etiko. I am your host, Ayanda Hlophe, together with my co-host, Bongekile Magongo. We are from the Ministry of Agriculture under the Home Economics section. So namuhla ke babukeli siphekela lapha eKupholeni Garden Villas. Njengoba nibona sine display lenhle and niyabona ukuthi yellow phela ugcwele kakhulu la tafuleni lethu. So it's all about butternut today. Sitawuchubeka sikhulume ngabantu ukuthi why namuhla sikhethe kwenta i-butternut. Bonge, sicela usitshele nje kafisha ukuthi la tafuleni lethu sinani nekuthi phela namhla sidabe sipheka ini. Okay, ngiyabonga kakhulu, Ayanda. Namhlanje, ngoba sashilo Ayanda, sizabe sipheka sisebenzisa i-butternut. Kusho ukuthi lesitawucala ngako i-stuffed butternut, lesitayistaffa kanye nganawo lenikubonako lapha etafuleni. Sitawuphindze sente isoup. Isoup ye-butternut, siphindze sente i-juice ye-butternut kanye ne-butternut yethu lesitayipheka sicobe ngathi senta ema-chips. Wow, that sounds so interesting. Ngiyati nje ukuthi labanye sebatawubona phela ukuthi nasikhuluma nge-stuffed butternut sisho ukuthini. Nako konke phela lesibeke phambi kwethu nalama chips, they really sound interesting together with the soups. Siyathi phela ukuthi bamvo bajwayele kuthenga lama soup lasapackagiwe in shops bese sebayawasebenzisa. But ke cha, namhla Bong utasikhomba ukuthi konke lokhu sikupheka kanjani. Nawo onke ama-ingredients ethu leniwabonako etafuleni ayatholakala kuwo onke ama-OK Foods ethu. So make sure that you go there and purchase all these ingredients. Sicela ukuthi usitshele ke, Bonge, ukuthi what do we have, what are we gonna use for our first dish? Okay, for our stuffed butternut, we are going to have onions, garlic, cherry tomatoes, we've got raisins, we've got our nuts roasted and crushed, we've got our parsley to garnish, we've got our rice, red kidney beans, salt and black pepper, and also some margarine. Okay, that's nice. Ngibona le rice ngazuthi akusiyo lena lesijwayele phela, Bonge, le vame kuba mhloshana. So nguyiphi le rice lena? All right, Ayanda, i-rice esayisebenzisa namhla yi-brown rice. I-brown rice siyayati ukuthi yona inawo onke lama-nutrients latholakala ku-rice, iphelele, ayikacatwa njengalena lesijwayele ukuyithenga leli mhlophe. Baye bathi laba betempilo kungcono ukuthi sisebenzise yona uma kusho ukuthi sifuna ukuthola wonke lo msoco noma tonke leti thako letitfolakala ku-rice. Wow, siyabonga ke ukuthi namuhla sitawudla i-brown rice yethu and nawuyidlile le rice lena usheshe utivele nje ngazuthi sosuthi, because labanye baye bathi i-rice ayibanedisi kahle, abasuthi kahle, but lena ke itanisida babukeli ukuthi nisheshe nisuthi and awudzingi leningi njengoba nibona nje lana ukuthi asikaphakeli liplede lelikhulu lagcwala. Kepha ke Bongi, asesipheke sibone ukuthi etiko namuhla senda ini. Right, sitawuthela emafutha, 1 tablespoon of oil. Sithele anyanisi wethu, 1 small onion. So namuhla butternut siyati ukuthi phela ukhona. So Bonge, sitshele kabanti ukuthi why butternut, uveni letsematheni? Okay, last week, Ayanda, kuma news, nambhodi umemetele ukuthi i-butternut levuniwe kulelive yiningi kakhulu. So sabe sesiyabona ke as home economics officers ukuthi asente tidlo letehlukahlukene letisebenzisa i-butternut so that babukele ekhaya bangalibali kuyipheka i-butternut ngayandlela yini, ngoba itabe iyiningi iphindze ibe lethengekako. So sesingeda ne-garlic yethu. Okay, garlic. Here is 1 clove of garlic. Which has been grated. Awufaka ema-cherry tomatoes ethu langucishe abe ngu-200 grams. Ekhaya ke, Ayanda, ke kwena langitamatisi lokutimilele. Lo lomncane ngiyawubona. Loku kungasebenza lapha, kusho ukuthi kumele siyothenga konke esitolo. Naloku lesikuthola nje ekhaya kutimilele siyakusebenzisa kukahle. What about lona, Bongi, la uthenga vele nje asigadla lesikhulu, ungawusebenzisa yini wona ucobe into finer pieces? Ungawusebenzisa, sekuthi nje kuyabe sesekuba manti kakhulu, sekucishe kuba ngathi yi-gravy. No, okay. Sine-vinegar, 1 tablespoon of vinegar. Sitayingeta nayo lapha kancane. Now let's smell sa vinegar. The aroma is just powerful. Okay. And then sesitawungeta emantongomane ethu. About half a cup of roasted and chopped nuts. So it can be any kind of nut. Yes, it can be any kind of nut. You can use the ones esiwatayele, ema-ground nuts, noma usebenzise tingano tethu, because we know tikhona ti-in season. Noma ke sosebenzisa lamantongomane laduladulako, nawo akahle. Sitawuphindze sifake ema-raisins nakhona, it's half a cup. Sitawuyekela-ke kuphekeke imizuzwana lenganga 5 minutes. Sabe sesesingeta lo lokunye. Sabe sesesingeta nako lokunye lokusele. So lokunye lengikunotisile babukela, sithembe ukuthi niyabona i-butternut yethu ukuthi siyikhathe kanjani. At times you can't ukuthi lenye phela uyithola inalesikhala lesincane. So make sure that you scrape it up properly. Ungasebenzisa spoon kanye nemukhwa wakho khona phela itovuleka kahle i-butternut yakho, ito accommodate all the foods that we shall stuff in here. So make sure that you try it like that at home ukuze kuthi utokhona kustaffa everything that you want to stuff in. So uphelile 5 minutes wethu. Sifaka i-rice yethu. Kanye nemabhontjisi. Kanye neswayini lwethu ne-black pepper. Sawufaka kancane. Hayi kakhulu. So Bongi, nangabe ufuna ngeta letinye tinongo njengetispice letehlukahlukene kanye nama-herbs, can you do that? Because labanye batsandza i-taste le-powerful, just rich flavors. Lomnye utova ngazi ukuthi nje hayi khona lokushodako, ufuna kufaka spice lesithite, so uvumelekile ukuthi ungangeta lokufunako. Ungawangeta ama-spices akho lowatsandzako. Noko ke naso licucutfu lekupheka lapho bese soyabona ukuthi uhlanganisa ini letawenda kudla kwakho kube mnandzi kakhulu. Kepha naloku kumnandzi phela, because kwalama raisins nje lesiwafakile, they do have that sweet like taste together with ama cherry tomatoes ethu and the brown rice itself, because phela siyipheke kahle, so konke loku nje mlaleli kutawuba kuhle kakhulu. Gcineni sesitawufaka ke i-parsley yethu lesiyigcobe kahle. Nasi ke stuffing sethu babukeli, sesilungele futhi sesingasifaka ku-butternut yethu. Sathi singacedza kustaffa, sitawube sesifaka imajarini vine. Nalama bhontshisi angithi ayaseva as inyama phela bo. Yes, amabhontshisi ethu angiyo i-second class protein. Sisikhuthade balibukele emakhaya ukuthi at least abawadle kathathu ngeliviki. Bangalibali kudla inyama onke malanga. Hayi ke asengikunike isikhala utawustafa kahle i-butternut yethu. And the color kublenda nje kahle. Mahle ama-colors ethu. Nalama red kidney beans ethu ayabonakala. Kodwa uma futhi awuwathandi ama-red kidney beans, ungasebenzisa noma ngangumaphi amabhontshisi lowathandayo. Okay. So sesitongeta margarine on top. Utawuncibilika-ke kahle uma sesifake e-oven. Sitawuchubeka-ke babukeli sistaffe lama-butternuts lasele. Once we have stuffed our butternut, we will then cover the dish using foil and put it in the oven to bake. Our oven has already been preheated to 180 degrees. And why we use foil is to keep the butternut very moist and also to shorten the cooking period. Oh well, at least that's it for our stuffed butternut. Sitawuchubeka ke sente lokunye kudla lensitanphekela kona namuhla. Nyalo-ke sesitawupheka i-butternut soup yethu. Lesitakusebentisa ngu-margarine, 3 tablespoons, 4 cloves of garlic, grated or minced, and then 2 large onions. Then lapha-ke sine-spice sethu, ama-cumin seeds or jeera seeds. Bese siba ne-butternut yethu. Butternut yinye yinkulu, siyicobe tigaba letincane. Bese sesiba ne-corn flour, lubisi, kanye nemanti. Sitawucala sishisise libhodo lethu, sifake i-margarine yethu. Uma uthi i-margarine ekhaya, ungayisebenzisa i-cooking oil ibe ngu-3 tablespoons. Uma iseyincibilike kahle i-margarine, sitawufaka ema-cumin seeds ethu. Sithi nje kuwathosa kancane. Ema-cumin seeds babukele emakhaya ayatholakala ke etitolo tethu taka OK Foods, ungawathola angema-seeds nobe ayi-powder. Sesifaka anyanisi wethu nawo lesiwugcobe kahle tigaba letincane. Sitawulandzela nge-garlic, tigadla leting-4 leti-grated. Isoup ke babukeli siyati kutsi kukudla lokukahle longakusebentisa ekhaya as starter nobe uma kushothi nje awukhanuki kahle kudla, ungayidla isoup yakho utive sowenele, utive usutsi. Sitawubese sesilandzelisa nge-butternut yethu. Njengoba bengishido, i-butternut yinye lena icotshiwe tigaba letincane. Yinye nje inkulu, masiyikala siyikhanze ingemakomishi lamane. Sitawubese sesithela emanti kute kutsi i-butternut yethu ithambe. Emanti lesitawatsela ke lapha ngemakomishi lasihlanu. Sitayimbonya isoup yethu kute ibile. Itatsi maseyithambile, sitawubese sesifaka i-corn flour yethu lesiyihlanganise kanye nelibisi. Asethembeke babukele emakhaya ukuthi nibonile ukuthi stuffed butternut sethu sisenda kanjani kanye nesoup yethu leyendiwe nge-butternut. So nyalo sitawenta i-butternut smoothie. So ngiloku ke lesitakudzinga njengoba nibona sinema spices ethu lana, sine nutmeg kanye ne cinnamon, sibe nelibisi, emanti, ema ice cubes ethu, i-vanilla extract yethu kanye ne-maple syrup ne-butternut yethu lesesivele siyiphekile. So nasenta le smoothie sethu, make sure ukuthi phela i-butternut yakho soyiphekile kuze kuthi igayeke much faster khona la. Nalokuthi phela ku ama-vegetables lavuthiwe adleka kangcono. And if you don't want to use i-maple syrup, you can also use honey. It's up to you. And if ungathandi phela ukuthi kube a bit sweet, you can omit it. It's still up to you. Nemanti ethu-ke sitawathela kancane kanye nema-ice cubes ethu. Sifuna ukuthi le smoothie sethu siphume sisinatfo lesimnandzi futhi lesipholile phela lesi much much more chilled. So nasicala-ke sitawuthatha i-blender yethu. Just make sure that you open it and rinse it before you use it. Ngoba ngabe boso washile kepha nje zama phela ukuthi uphindze uyakade. So we are going to use our butternut. Uyithele in your blender as cooked. And ingavuthwa kakhulu ngoba phela sister uchubeka siyi-blend. Okay. Then you can add your spices, your dry ingredients. Lapha sisebenzise i-nutmeg kanye ne tablespoon of our cinnamon. You can also add your vanilla extract, just a bit of it. It's 1 teaspoon. And also your maple syrup, it's 3 tablespoons. And also you can use honey, it's up to you, but it will also enhance the flavor. Because siyaphila labanye ukuthi tinatfo tabo batsandza ukuthi tivele kancane shukela. But this is, it's healthy, especially if you're using honey too. You can also add your milk, but if you're not into dairy products, then you can just omit your milk from the recipe. And the ice will help chill your smoothie. And you can also add maybe half a cup of water. Khona kungatoba phela too thick, so you can just add a bit. It's up to you. Hlanganise kancane. Sidabe sesiyahamba ke sesiyokublenda. And the cumin iyasita phela in changing the color, because some people may want the color to change a bit. Kungabese sekuba yellow kakhulu ngoba nesoup yethu yellow, so it will help change the color together with the vanilla extract. So nyalo sesitawuhamba siyoblenda ijuice yethu noma ke smoothie sethu. Sitabese sesiyakuphora in our cups later on so that you can see how it can be presented. Nyalo etiko sesitawupheka our butternut sticks together with bacon and cumin. So in front of me, as you can see, we've got 3 rashers of bacon. We've got 30 grams of our butter. We've got iced water. We also have our cumin together with our butternut sticks. Sizamile ke babukeli emakhaya ukuthi sikukhathe kahle phela kufane njengema sticks, ngiko sithi ma butternut sticks, and akaphekwa a raw. So nasenda ema butternut sticks ethu with bacon together with our cumin, sitawusebenzisa lokhu lenikubonako. So lokumcoka lekufanele ukuthi ucale ukwende ukuthi phela ushisise emanti lotobe upheka ngawo ukuze ukuthi phela kusaveke bogesi nekuthi kungathathi isikhathi lesithe now preparation lama butternut sticks akho. So just on your stove and make sure that your pot is heated up. Sitawubese-ke sesiboila the butternut sticks. Just make sure that you boil it for a few minutes. Angabi very, very soft, but abe crunchy. So just boil it up a bit. Sitakumela ke ukuthi kubile bese sekuyathamba. Nasekubilile sitawube sesifaka ibutter yethu ebhodweni lethu kanye nebacon yethu. Sithi nje kuyifrya kancane ize ibe crispy, singete ne-cumin powder yethu bese ke sesiyakuhlanganisa all together. And make sure ukuthi nasoboilile phela lana ema pumpkins sticks akho ubese soyawachila lana after draining the water that you have used. So sitakumela kancane kusabila bese ke sesiyakudraina. OK stores have consistently aimed to be the retailer consumers can count on. Make OK Foods your store of choice for a one-stop convenience shopping experience at the best prices. We are committed to provide unwavering service, quality products, and fresh seasoned produce. OK Foods, we're here to make your day okay. Ekuphuleni Garden Villas is an elegantly modernized guest house situated in the heart of Eswatini in Manzini. The guest house provides luxurious and tranquil accommodation that will make you feel you were somewhere special from the moment you walk through the door. This impressive residence offers gracious accommodation, warm hospitality, and exceptional care. If you like swimming and relaxing, it is an ideal place to stay with a private outdoor pool and serene garden. For those that love to stay fit, there's a standardized 8-grade gym to keep you in shape. We also feature a full-size pool table for full entertainment. Our restaurant will provide you with good food and a good mood. Ekuphuleni Garden Villas is the best alternative to ensure you and your family and friends will enjoy a cultural paradise. Ekuphuleni Garden Villas. Come in as a guest, leave as family. I-butternut yetfu seyivele iyabila. So make sure that you check that is it soft. Just insert your skewer. Ngiyabona ke nani ukuthi cha seyicishe ithambile. Asifuni phela ukuthi ithambe kakhulu because this is our butternut sticks. Ustrain emanti akho. And we shall use the same. So in order to stop the cooking process, make sure nje ukuthi ukufaka kuyo ice water so that it stops the cooling. And you can also add more water, but it will definitely just stop the cooking. So make sure that you have your butter and just add it in your pan. This is cumin powder, so you can add it. So it's coming together. Just strain it, and then you can use your spoon. Angifuni phela nami kusha. So make sure ukuthi ema sticks akho akaphuki, and just add on top. It's another form of garnish. Lokusebenzisa nje le bacon yakho together with your cumin, and it gives you a feel of enjoyment of this butternut sticks. So make sure you leave the ice out. Nangabe le ice yakho beyisengakanqibiliki kahle from your cold bath. And then just stir it up a bit. Kungaze phela ema sticks akho abhidlike. Just stir it up a bit. Kube coated. And then sitabe seke sesiyanikhombisa nasesikuplate kahle ukuthi kuba kudla loku kanjani njengoba nibona. Niyabona ema butternut sticks ethu ukuthi avuthiwe and nawo akathambi kakhulu, akahle afirm, kepha ke they ayadleka. So do try this recipe out at home so that you enjoy your butternut sticks. Nyalo Bongi utobuya achubeke nesuphu yakhe acedzele, bese ke sesiyanikhombisa ukuthi namhla sente kudla loku kanjani. Njengoba senibona ababukeli, sekuvuthiwe lokunye losekusele isuphu yethu. Sesitawufaka-ke the last two ingredients, lokulubisi lethu kanye ne-corn flour. Ngitawufaka i-corn flour yami lapha just to make a paste, which I will add to the butternut. This won't even take 2 minutes to simmer, and our soup will be ready to serve. So your parsley will be for garnish? Yes, sister, garnishing parsley when we are serving our soup. Okay. So you can mash it slightly so that it can be a little bit smooth, but if you'd like to serve it chunky, it's just perfect. We shall pour our soup into our serving utensil and garnish with parsley. Hayi, isuphu yethu ine cumin seed levela ngithi gcwa gcwa. Butternut yethu, anyanisi. Thank you. And then we'll just put a few chopped parsley leaves. Not too much, just a few. And the parsley nayo siyayati ukuthi ikudla ayisiyo nje yokuhlobisa kuphela. It's a very good source of vitamin C. Babukele emakhaya, sesicedzile kupheka kudla kwethu lokuhlukene lokusebenzisa i-butternut. Ekucaleni ngalapha sine butternut soup, kube nema butternut sticks lahlanganiswe ne-bacon kanye nema-cumin seeds, sibe ne-stuffed butternut kanye ne-juice yethu leyakhiwe ngayo i-butternut. Babukeli, siyatsandza kunigcugcutela ukuthi nisebenzise i-butternut ngoba i-butternut imcoka, inema-vitamins lamcoka ladzingwa ngumtimba. Ngaleyo ndlela it is a good immune booster, iphindze ibe kahle kakhulu for i-digestion ngoba ine-fiber. Catch us every Friday at 7:30. So, Bongi, songavalelisa emakhaya. Lesingagcizelela babukeli, let food be your medicine, kwasho umntwana emlungu.